प्रमुख श्रीमान बाळासाहेब ठाकरे यांचा. आणि जमलेल्या माझ्या तमाम मराठी बांधवांनो, भगिनींनो आणि मातांनो, मी मराठी माणसासाठी झगडणारा माणूस आहे आणि महाराष्ट्रामध्ये मराठी माणसाचा मान प्रथम राखला पाहिजे. मराठी हा आमचा गाभा आहे, मराठी आमचं रक्त आहे. स्वतःचं मनगट घासल्याशिवाय दोन घासाची कोणीही तुला मेहरबानी करणार नाही. दोन घास तुला कोणी आणून देणार नाही. नोकरी मागणाऱ्यापेक्षा नोकरी देणाऱ्याची भूमिका तुमची असली पाहिजे की होय मी नोकरी देईन. जय महाराष्ट्र. 73 मध्ये माझं लग्न झालं. 66 सालापासून धंदा चालू झाला आमचा. त्यापासून त्याचा धंदा हा वडापाव म्हणजे काय ते मुलं म्हणायचे काय तुमचं रोज काय सांगता आणि काय. आता नाही कळणार, मी गेल्यावर सगळं कळणार आणि सगळं तुम्हाला विचारण्यात येणार. ते आता येतं आहे ना विचारण्यात. आता सगळं म्हणजे अगदी व्यवस्थित सुरळीत गाडी चाललेली आणि हे असं मध्ये येऊन ते हार्ट अटॅक येऊन बसलं. ज्या दिवशी गेले होते त्या दिवशी त्यांचा धंद्याचा पैसा ते घेऊन आलेले खिशात होते. माझे पैसे खिशात आहे ते घ्यायचे आणि माझा 12व 13व त्याच्यात करायचं. लोकांकडनं कुणाकडनंच घ्यायचं नाही, माझ्या काका बिकाकडनं कुणाकडनं नाही. मुलांना सांगितलं आता घरात बसण्यात काही अर्थ नाही आहे, कोण काही येऊन आपल्याला देणार नाही. शेवटी आपलं केलं पाहिजे आणि दर्द्यावर जाऊन उभं राहायला पाहिजे. I'm Narendra Vaidya, son of Mr. Ashok Vaidya, the man who invented the Vada Pav. When the word Mumbai comes, it is definitely linked to Vada Pav. And definitely the Vada Pav means Ashok Vaidya. It's a proud moment. Mr. Balasaheb Thackeray, when he had said की तुम्ही मराठी तरुण आहात, तुम्ही काहीतरी व्यवसायामध्ये उतरलं पाहिजे, तुम्ही काहीतरी बिझनेस केला पाहिजे मराठी माणसाने. So I think so Baba took him very seriously. So the Vada Pav he started with. I've done my post-graduation in commerce from Mumbai University and I'm a proud Vada Pav seller in Dadar. There were so many people who used to tell me ki, "Arey, you are an educated guy, why you are standing and doing all this?" But now I think so there is a lot of emotional value to this. Since he's gone away, he's not there. He's given me a place. एक आसन दिलंय त्यांनी मला तिकडे. मला उभं राहायचं आणि मला तिकडे कष्ट करून खायचं.
Vada Pav's journey, which my father started, and then still it continues. It went to my mother, and now my mother has the same taste what my dad gave to everybody. आईचा हात कुठेही असेल तर जेवण तुमचं रुचकरच लागणार. Whatever I'm giving to a customer, that is my father's name. If I spoil it, it is going to be for the lifelong. If I'm keeping it, that is also going to be for the lifelong. On their face you read them, whether they are enjoying or they are not enjoying. So I love that. It gives me a boost, kind of a boost. I know that person, a smile, or somebody telling me, oh yeah, Vada Pav is wonderful. I made my day. My hard work is put in. Chutney. If I give it to somebody, he will not have that same emotional value what I have for my Vada Pav. I can't be giving it to anybody till the time I am alive. The whole lifeline of Mumbai is on watch. Okay, this is the only food which is available, which can be had when you're moving. Whether you're in the train, whether you're outside the train, whether you're on the road, whether you're going to school, whether you're going to college, or a small break that you end up getting in the school and you just have to pick up your grub and go and eat and move to your class. So it was as fast as Mumbai whenever it was required to, and it supported Mumbai when it required. So that entire Mumbai was given a source of income. But today if you see in Mumbai, Vada Pav is far bigger business than McDonald's.